fia lava le anganga ma le mafau Samoa le watu pele ia o te whalofa mo whatalo whatu. I lau mai moanga ia ai mai se fo i o lau tāpua inga Samoa i so se tafa o le lalolangi. O lo whapea o na sa ili malo ai tau malele ai ma nopia iai. Ia le pa ia ma le mamalu o si o tātu ia awalava ia sa ilinga manuia. Ia mo le soifua nei ia ai mai se le lalolangi le tu mau lele o lo soifua. Le pa ia ma le mamalu o le tātu ia ai whapena fo i le ola whataua. O papali i le tampo ua ai le polako. Ia o whalofa fo i mi whatalofa. I le tāpua inga le tātu i tutonu o si o tātu o pele o Samoa. Ia amata mai lava i lana fionga i le au malu o le malo ma le masiofo. Ia ai mai se o le tāwhainga malo i lana fionga i te maita i pārimia. A inga kāpeneta, ia, ai mai se fo i o sui mamadu. O le au waa o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Ia, lana fionga i le taitai o le tua ngai. Ia, marea fo i tua o le pele i tutonu o le motofono o le tātunu u sa moai. Lana fionga i fonga Fetalai. Ia, ai mai se fo i o sui o sfona uma. O le fona usu o le tātunu u sa moai. Lana fionga i wha msinsili, ia, ai mai se fo i oli matamai tai wha msin, ma le ofisa o wha msinonga. Ai ale tāpua inga, i le pa ia ma le mamalu o si o tātunu i o tātou tua āsin sina. Ina i o tātou mātua o lo whapeo na lātou pōpea le whala maula le muli la, tui muli pupanga i tūlanga o le tāpua inga. O Samoa o whapena o na alo whaiwai. Ia tama whanau o le atunu, ia i soos fe au ma soos tiute, se ngā luenga ua tutofi iai. Ia i le nei fo i aso ua fo ai mai e le tua, i lo utou soi fua folau, ia ai mai se fo i o le ola whatau wao, pari. Ia. I le whangalongina fo i le anganga whaaftai, ma le anganga fia whaatalofa. O pari i tampo ua ai le polango i whalitui o le tala leil pa ia i le ainga salipi, ia, o lo whapea o na whawhale tulu ia ma whanono manu i so se no ma so se fionga. Ia, ala la whanga i tutonu o le tātunu, ia ai mai se fo i o whafo mai. I tu e fia o le lalolan, ia ai mai se o le lātou ngā dueng whai, ia, o le tatalo i le au ma le po, o le po ma le au, ia, a walawa le soifua whale anganga, o oe Samoa ma le ola, o papalii, ia wale atua o Sapota i lantaita inga. Malo le whalau manuia, malo le pale, malo le tawata i Samoa whaaftai malang manuia, whaaftai lau tāpua inga. Kuia o le ngei fo ua, o mai fo i tātou porklame Samoa ia, i le aso whaatulangaina, i le nei fo i vai sa, ia walawa lau sila mai moa ma lau whaafongfonganga i motu ngā awha o motu ngā manatu. Whaatampo ua o papari i la autou au auna. Ia, i mata upu o manatu Samoa o te longo pui ali i nai. Ia lau tāpua inga, ia ma lau mai moanga Samoa i le nei fo i te au ni ngonua. Ia, atonu e tanga ia Samoa ma lau whaafongfong anga e meise o lau tāpua inga i tūlanga ua au whaau talinai. Ia le lau ngā papali i le nei aso, ia, i lau sila mai moa o le atunu pele. Le anga ua manatu Samoa i la tilo ma lau mai tau, e fōlinga mai. E fōlinga mai ua makua i kalo lava, e le sunga i a Tuilaepa. Fofoga, mea, o lana fionga i le fonga Fetalai o le motofono o Samoa. Mea, i nisi whaupuna i ai meise fo i o tūlanga e pe on tā ua e pāni. Le anga u kaukala le Launonu, ia o tūlanga ia wā ia ngase o fonga.
fa pena fo i le Lauesi Samoa. Ai ile mai tau papari i tampo ua ai le polang. So le papari ie lio ta eu maspa. Ua manatu papari i malang tilo le mea utupu. E folinga mai. Ua talo Fofoga e Tuilaepa. I le Launonu ma le Lauesi. Ole o ye se fa mkalanga pali muli mai i lau mai moanga ma lau tapua inga Samoa. Alanga e au na ulongo o inisi o vaenga taua i lau tapua inga ai mese fo i o lau mai moanga Samoa i tulanga lava e pei ona iai tutonu o si o tātu watu ai mese fo i o fufuang whai al ka whainga malo ua whamanuia i aile atua na filifilia e oe Samoa mai tu malo ese o tātu Ine aso Samoa ma li poti utoli meina pari i tampo ua ai le polango ua ova ma le maru afe. Ia le paia ma le mamalu o sio tātu watu o lo whapena ona afia. I tūlanga i pei ona iai le COVID-19 fumaleiva. E meise lava o le Omicron. O le ala fo i li poti Samoa ua se furu ma le ono i lato ua mau o lato soifua. I tūlanga i pei ona iai le whama ioti. Ele ngata i tonu le tātu ai ole lalo langi ato. Ele to e fisinia i lau tāpua inga i e tūlanga onga le whama. Paulava le tātou Talo tu ina pesi o tātou atunu i luma o le atua o Sāpota ma lana tausinga i le tātou atunu pele o Samoa. Ai meise foi o le whatino ina e o tātou tangata. O tūlanga e pei ona tūwhono ai ma tūalanga i ala whainga malo ai meise o le soifua maloloina o le tātunu mai la tō wa ili komiti whapitoa ina ia whapea ona usta ia tūlanga e pei ona iei vau ma le whao ngā ina o tūlanga uma Samoa i tutonu o le tātunu o le puipuinga sili lea leanga ele o toe pō iei mala i lau tāpua inga ma lau whaafonga Samoa i so se atunu. Leo lo tō walalta iai ma papa awa. Ai ono o tū langa le whamai ma le tilo atu. Samoa le atunu e pele i whatu o papali e mese fo i o lau tāpua inga. Talo whaina i o tātou tua sina manai mātua. Leanga i oe pali i tampo ua ai le polango i tō tele i lātou. O lo whapena o na iai mai tu mau, mai onga o le tino. Ma e whoringa mai e whaingo fie. O na a fia i lo lato soifua e a whai. E koe kakao aku maringei Omikroni por COVID-19 fumaleiva. I tūlanga e pei o na iai i la soifua whalau o na i o tātou tangata. Mele Samoa ma lau whafungfonga e pei lava na pese pari i nis fo i o tātou maafutanga me whilo inga. E whoringa mai. E whai si whaale tonu. O le tu alanga le soifua maloloina ai mese fo i o komiti whapitoa o whalavulave whafose. Ina i whapeo na longo mai se tala i tūlanga o lo o a ngā i eili whamai. I lea vai aso ma lea vai aso. Leanga le mai tau pari i tampo ua ai le polango. Ua uma le lua sufai tula sa o lato longo ai. Ia le mamalu malpa i o le tātu ai mese o lau whafungfunga anga. Tu mai whasfu marvalu i tula. A le ua mai. E whoringa mai ua whasolo tula wa inga kai vai aso le a mi o lau bi. Ole fisi, aisea. Tau lava i tātou tilo pēa ma tātou tui pēa. I tūlanga e pei on tu alangai. I le tātou pōrkalami. Ina iai siaonga. I la tō o lo whapea o na whamaupoporina ma tanga i pēa i tūlanga. O lo iai le COVID-19 fumaleiva i tono si o tātou atu. Aua ne ngalo Samoa. Pea tunu pele. Outou Talo malak talo saka. Tātou la whaai. I le atua o Sāpota. Ina i whapeo na whisoswani mai. I tūlanga e pei ua fiai ti o tātou nula titi. Ai mai se fōi.
o lo o tō soi fufalau I so se atumu o le laulangi. Ia, leo lo tātou sa ili malo hai. Ia, luas fumale 5 miliona. Tala sa bunga ua whaamtu watu. El faltupe o Asia sa moai malau tāpua inga. Il tā whainga malo. Mea, e leo se tupe no alo tātunu, ai ole te sosoan. Al faltupe o Asia, I tu langa e pei ona tango fia I alo tātunu, le atina ina, li ta mao aina o sio tātunu uli teimi nei. Ia ai maise po. O tu langa e pei ona iai le whama ioti le COVID-19 pumaneifa. Ia, e leo se tupe I titi I lau whaafonga. Anga ai maise fo I le mai tau o pali. Ua anga le lei mai ai ma fesosoni mai ai. Ia le falitupe o Asia. Mo si o tātu. Ia, pela mon fatu pari I tele o taimi sa moai I le mata nofo o tātu. Ua ai maise fo I o le mai tau ala auto wawong. Ele o solo muri atu nu tele o laulangi I le taimi le nei. Ai maise whaala tonga tele me falitupe. Tai pei o faltupe o Asia, le faltupe o laulangi, ai mesi foi o New Zealand, Australia, Amerika, Japani, manisi atu tele o laulangi. E fia masa atu lo latu wang le lei ma lo latu walo lofa I a Samoa. Ma fuisia, ona ua o latu maita winga. Ia tūlanga e pei ona tūlai mai ai lana fionga le tamaita I pālimia, ai mesi, o le au wa o le whātua tua I le tua Samoa utasi, I tūlanga e a ngai atu. Le wha mua mo sa moa mon tangata. Ia. O se manu lauti le lei tele lea mo le tawhainga malo utulai mai. Ai maisi o le mata. Atunu tele o le laulangi. Ia peila ona utou whafonga sa moa I li poti utau ni meina pari I tampo ua ai le pola. 2,5 miliona. Ia, ta la sa moa. Wanga le lei ma fesosoani tuai. Ia le faltupe o Asia. Whaafitai tele. Le anga le lei. Ia e mese fo I o le maau. Ia tūlanga I pei ona o tā ua Samoa. Ia ua lavas le atina ina. O si o tātu pele o Samoa. Ia. Le aso le Samoa e sa whapena ona ngā rulua e whatasiai. Ia mtanga luenga wa onga. Banga nu o le tātu. Ai mese on tanga luenga o tupe I tonu o le tātu u Samoa on o le aso le neina whapena ona whaamatu inai. Se furu fitu tesi ma le 5 miliona. Tā la, ua whaamatu ina atu le tāwhainga malo I tūlanga o a onga alo tātu u Samoa. Ai mai se fo I o a onga tūnu oti, ia ma onga e kalesia I tonu o Samoa. Whaafitai ua mai tawina o lo a ngā I pēa le whaatutua I le atua Samoa utasi. I tūlanga sa o lātou fola ina. Pea whai lātou te tūlai mai, lea ua tūlai mai. Ia, kapiteni ina le sa o Samoa, ai ua mai tawatu. Ele pa ia mane mamalu o le atu, ele o solo muli lava. Ele o solo muli lava, ia tūlanga I pei ona sa atuai, ia whaamanuianga I le ngata, I so se tū, o ngā luenga mwhara tonga. Ia e mese o tāta ngata Samoa. Fo iai le. Vi inga ma avei le whaaftai lana fionga le tamaitai pālimi. Ia e mese fo i. O le awa o le whātua tua I le tua Samoa utasi. Ia. Se folo fitu tesi ma le fitu. Miliona tala. Ia. Ua whaamatu ina. E le whainga malo Samoa po le malo Samoa I lalo le taita inga. A lana fionga le tamaitai pālimi. Le ainga kapineta le au waa o le whātua tua I le atua Samoa utasi. Ia onga umai tonu o le tātu. Ia. Tolu se lau whasfu malua onga I tonu o le tātu u Samoa. Se lau lua suma le ono a onga amata. Se lau fitu suma le tasi a onga tūlanga lua. Tolu suma le walu kolisi SS I tonu o le tātu. Wha a onga mtata SS. Tolu ia o onga po a onga whaapitoa. Ai mai se fo I o tūlanga I pei ona iai.
Ia nisi fo i o whalaputonga o lo whapena. O na lato pui ia maha o oina. Ia tūlanga i pe o na iei whanau o sawaina. Ia. Tūlanga rea sa moai. I le maita watu ma le whaatūlanga ina i pe o na iei le pepa o tauni maina i le tampa ua ai le polang. O le ona 10%. Ia. O le nei se leni 10 ma le fitu tesi ma le 7 miliona sa moai lau tāpua inga ma lau mai moanga. Ua tu inatu ia onga le kalesia. Ia. E kalesia ese tono le tātu ai o le fast food percent ia onga le mau. Whawhetai te. Ia. Ina ua tau nuu ma tau lau. O nisi o vaenga e pei o na whata oto ai le anam tau. Ale whatu o tua i le atua sa mo utas le lava. O lo sila atu ma tangtanga i atu. Ia le paia ma le mamalu o le tātu. Ai mese fo i o le mata pari i le tampa ua ai le polang. Wa le solo muli lava. Ia. Wa le solo muli lava. Ia le whainga malo na filfilia i le atua. Ia awa lava le atina ina. Le ngata o le paia ma le mamalu o le tātu u sa moai. Ia ai tu langa tā ua pe o na iai. Ia le awa oina. O na ialo ma whana. Le anga ulu manai. O le upu tau tino pari. O le luma ngai lea. O le tātu ai mese o mātua ma ainga. O alo ma whanau. I tu langa o ao. Whawhetai tēne. Ia. I le whainga malo sa moai. O tātou filifilia. Wa e tanga isa mo i tūlanga i pei ona iei le au tu o le launga whatampa ua ai le polango. Ia. Ai le io o iei se whamtalanga pali i lau tāpua inga. Ai mai se fo i o lau whapongfonga tāpua isa mo ai. Wa au mafua i lea laina. E wha au tu iei. Ia mawhauwhaunga ma le launga a pari i le tampa ua ai le polango. I le nei te au liwa lua sa moa o tā maftanga. Tau lawa ina u whaamanatu i lau tā poenga. Ia. E o mai sa moa li taimi nei o te nofo pea. Ma au mawhauwhau ma nga i lunga la i tua langona. Ia. I tūlanga safa pena. O na matua i ta lepe inai. E Tuilaepa ma le hero pipi le whaavai o le tātu. O loa ngai pe i le mawhauwhau o pari i tampa ua ai le pola. Si sila sa moa i tūlanga i pe ona iai, le la tiro a luafe ma le waluina ua pāsia whatope Tuilaepa, ua lata lava i le whai unga fo i o lea tausanga i pe ona ta pisa i taimi nei ma le moe le le iai papahali i le tampa ua ai le pola. O inana manino ai fuafuanga. Ma winga ai lililo. O Tuilaepa male hero pipi. Ia. I tūlanga i pe ona tilo i ai li toi ina ia vai taua o Tuilaepa. Ele ai lawa sesi e toi whaadua ina. E whainga malo o le hero pipi. Ia. Amata mai le lua afe ma le valu la tiro a sa mo se i o mai le lua afe ma le i vanga i mai le lua afe sfu ma lua. Ua manino le tele o vaenga o le whaavai o le tātu. Ua mkwa i kalepea. Ia. Lua afe sfu ma lua sa moa sa whapena. Ia. Ona whaamuta inai. Le avea. Ia. O se tasi o tama ainga o le tātu u sa moa i lana fionga li tui atua. Lana fionga i tupua tam sese. Tupu ola efi. Maa olu tamango. Ia. Tu umai ai lunga le mea maa o lunga sa iai. Ku i lano i lea am sese mian koe. Toe a fei ai. Ia. Ia le tino lea tama a inga o tātu u sa moa. E lei titi mea na tamu whai ei Tuilaepa i le ngata ua talepe Tuilaepa tūlanga i pei o na whaata oto ai. Ia le mamalu o le tā whaavai o le tātu u sa moa sa iai le tō wha le whautautanga
I tua ama matua lele. O lo tilo mai pulotu taimi nei. Ile mea sa tupu. Ia. Leanga manino lau tapua inga sa moai ai mai se fo i al tufo noa pari i tampo ua ai le polang. O lana fionga i tamata wa ana, po lana fionga i tuia ana, ai mai se fo i. O la fionga i le famuina, le mta afa maisi tūlanga whapena. Ele ai. O i la tō ia i to tomo lo ta whabai sa moai i le ioenga malital tonunga o papali. E a vea, ma sui o le fono sui tua fia. Sui au i lato. Ia. E le mawhai lava, no o atu i lato i tūlanga. E pei ona filifili ai. Ia le sunga i le mali e toa, e mese fo i o le fionga. I le tupua tamasesa i tūlanga, o le au so whaatasi o le kātu. Ia. O a mea ni talepe Tuilaepa, i lea pou o ngā to tonu sa moai, o le fale la poto o le whaavai o oema. I le tātunu pele o sa moa. A lea umanino. Ia. Manino le tōwhia o nisi i tua mai. O ni tangata sa whapena o na vea, ia, masui o le mota whono sa mo a toi utaia i lato, ia oi. Tā ua le ngā ruenga nei te mari i. Sa whai tutonu o le mota whono sa mo, ai mesi o le tautua ina o le tātu, ia oi. Lea lai pei o na sil fie le pa ia ma le mamaru o le tātu o tu uli teimi nei, ia, o lo tūlai mai ai. Ia le tam swafa, ia fionga ia le mamea. Ya, ole sui ya o da malo ai to fia ia lana fionga i tamata wana ia be maul tama ya o isia vaenga o tam faisa moai fofola i lau tapua inga ma lau sila mai moa male ano no o tūlanga na matua i ya ka lepe ai e Tuilaepa le whaavai o le tātu. Il tato nunga mari o enga pari i tampo ua ai le polango le anga sai ai le mana onga. Sa whaalafi tonu o le loto mo le fatu o toi. Ia. I tūlanga ina i whapea o nei i ai le soifua i tūlanga maulunga i pei ona o ta ua Samoa. Ai uan. Ua le tau lau o le whaamua. Le anga o loo se sila le langi. Ia. O loo se sila le langi. Ai mai se foi o lo mata mai le lau ele Samoa. I tūlanga e pei on ta oto ai ma whaata ati ai. Le mamalu o tātu mai lava i le amatanga e nai tua a mamatua. Ia, ele o solo muli li mea. Malanga o upu tau tino pari i le tampo ua ai le pola. O lo o tilo mai. Tūnga mau o nai matua. Ia, i mea o lo so ona whai. E le tangata wai a te ia le naunau ta inga i le pule. Ia, le paua e nate taita i ai. Se atu nuu po o tātu. Ia. Ai sa ua umanatu ai sa moai i lau launga whaatampo ua ai le polango e wha autuina i lau tāpua inga ma lau whaafonfonga anga ma u whapea tuai. Lau fionga le Fetalai o le moto fono o Samoa, lau sunga i pari. Ia, lia o ta eu maspa. E fōlinga mai ua Talo. O mata e Tuilaepa i le Launonu ma le Lauesi. Samoa i le aso le nei me tūlanga i pei toia e aili fontanga le tātu. Ua manino i lau tāpua inga ma lau whaafonfonga. Ia, ia tūlanga i pei ona i ai fontanga mamalu o tātu ua levan talia. E le tāpua inga Samoa. Ia. O lo tātia nisi o mta upu o ngaonga. Ai mai se lava o le sunga i Tuilaepa ma le tō wha i ale le pule rimoni a yafi. O tangata ua wha maunia le sori inga o le tūlafo. Ua wha maunia le wha masnonga maulu. O mataupu nei sa o manatu sa moe ma o te ioe o lau tāpua inga lea. O le hasi i o tātou mata matai
ma mai tau tūlanga o le aso le nei. Ia. E le ngata le nā, a o tūlanga e pei o na iai, i le so enga ma le sa i li ringa. A le komisi wha palimene wha apitoa Samoa. I tūlanga lava e pei o na iai, ia pili e tolu e pei o na wha tūla whanoina. Lea ua mafuai o na afia, i le wha msinonga whanua msuafa. Noto e pō male le anga, e pese ai papari i lautu tāpua inga ma lautu whawhongwhonga. Mea. Oi tu ia sa manatu, le tāpua inga le atunu, ai mai se foi, o papari i le tampo ua ai le polango Samoa. O le ale lei o na pōpō i le asole ne. Mea. Pete ia. Ua manino i lau tāpua inga ma lau whawhongwhonga, anga tūlanga e pei o na iei whona usu o Samoa i asole ne. O nisi o tūla whon fau o whapena o na tu inatu tonu. Ma tō lau wina le aso ni. Ia. Ai le ngata fo i lea. O nisi o whapena o na tō fia i tūlanga i pei o na iai. Ia komiti whaapali mene o le mota whono o Samoa. O le fisile pari i le tampa ua ai le polango. Aisia. Ai sa wale avei le whaamua i mata upu o ngaonga o lo talia. I le tapua inga o Samoa, le atunu ue pele i apali. E le ngata i totonu o lo tātunu, a o fafo mai. Ia. I so se tūru, o le ke lope nei o lo whapea o na lalta i aile pa ia ma le mamalu o lo tātunu. Ai sa. O lani mea utupu. Ia. Lani mea utupu i nei aso. Ina ua whai uina le fontanga Samoa i le aso le nei. Ua utou whafonga ma o whalonglongo Samoa i. I tūlanga i pei o na tūla i atuai. Ia le taitai o le tuangai. Le sunga i a Tuilaepa. Sa i lele maria le ngoi sona avanoa. Se i moli ta i aile anganga o le whaftai. I lau tāpua inga Samoa i. Ai mai se foi o le maoto fono i lana fionga i fong Fetalai, lana fionga i tamaitai pāni mia. Ma le ainga kāpeneta. I tūlanga i pei ona, si ngase mai ai i fafo mai, e pei ona iai tutonu o ni usila nei. Ia manisi o minsta, ai mai se foi o whaipune o le maoto fono o Samoa. Oi, e i oe papari o se avanoa ta, e au ona whaafetai ai. El taitai o le tuangai le sunga i a Tuilaepa lau tāpua inga. Le ana sa nofo Talo le atu. O le upu tau tino le apari i tampo ua a ele pola. Mea. Le ana sa nofo Talo le atu. Lea ua foi male manuia. Ua foi ua maua le mapusi. Mea. Le singa ngase pei ona malanga mai ai lato uma e mai se lava le sunga i a Tuilaepa. Na Fetalai le ali. Alum avelo moenga ue maros. Alum avelo moenga ue maros. Ai peo na fatu. La ngona o papali i li tampa ua ai le polango i le autu o umafaufaunga Samoa i le afiafi nei lau tapuai. O iai Tuilaepa i tutonu o au te alo nei tūlanga e pei on sa ili, manu mai ai, ma sa ili mai ai, i le malosi o le tino Samoa. Ele i kiki me inkala uaku, ana i o i le fong Fetalai. Ele i kiki e kele. Ele i titi tusi e Tuilaepa, ma nga i tuai ma la lau tūlanga e pei ona iai. Le tūlai mai, o lana fionga i le fong Fetalai, le sunga i le paritele. Lai kiki Samoa. Mo au, malau mahata mata malau whalonglongo. E tō le pūlau o pari i tampo ua ai le polango i le sunga i pari tele i lana fionga i whongwhitalai i atusi le anga i le i te tena ai lo na whinangau. Ai pela wana uta ua Samoa e tūlanga i mata upu o ngaonga ua uma o na ho iai le whai unga. Whai unga al whamusnong maulunga o le tātu, o soli kula fonga Tuilaepa. Ua soli tula fonga.
le le pule vimo kale tonko kalia le aso ngi kongol fon kanga sam langa o le moto le atu o le moto Samoa o lo e tapua ia Samoa le alo faiva o tofi sao tatou tofina ina ia faida mioto ia faida mioto ua manino fo ia ulape o tu la fono tu mau le mota fono Samoa ia i latou te soli tu la fono fafo mal mafa ia o fafo mal mafa ai sa le asolene i upo le la unga Tuilaepa i le nganga whaatai Samoa na ia tā ua i moni o la ngona whaatoi ina a upuna ia sa ia mai whape atu whawhetai lau tau tāpua o le nei ua mātou fo i mai ua fo i mai male manui e lau tāpua inga ua mae ari pea tulanga i pei ona iai e sa ilinga malos ua sa uni fo i la ngona e whapena ona mumoli e tuai le nganga o le langolako i tulanga i pei ona utou tula mai le anga o awala i e ngalu e iai se wha tu po o se tu e ngaia se whainga malo sa moe lup tau tino pali i tampo ua ai le polango e ese lo whaafitai o nei no fo inga tae inga sumbala fitu e ala no o whaafitai le tua ona o iai se tua ngai malosi e a ngai al whainga malo i tu langa e whapena ona folau ai le sa o le tātunu ai meise o ngādu en whai ia ai meise o le atida ina o le tātunu u Samoa Anga lo tau tino le. Ma o winga ia mwhainga ia whaatem korasi. I so se atmu. Iai se vaenga. Ma se i tua ngai malos. E la tau te tau ina. Le sawa. Ma winga so ona whai. O se whainga malo e tūlai mai. Pea le mele nguput kai mio hero pipi. Nāle mele nguput kai mio hero pipi. Fia pai inga Samoa e misi atoa. Se tu ngai malosi e la tau te tau ina. Le ave ta vale sao o Tuilaepa. Ma sui awai o le hero pipi. Le anga o mai lava le pai inga sumba leo. Le anga o mai lan mengu. Pia kama sangi pai. O sos tangata e ave ta vale sao ngala vea. Sara la umai fafo le pases. Are sa laule o kosisi Samoa. Fia sui u koe foi mai. Fia sui u le koe foi. Le anga sa ta fili sa unoa. Sa fai malo la tu iloa. Le onga o le soli ngatu la fono o la tu faya. Ele ngata il tango lima. Il kamau a ino le tatnu i tupe Samoa. A oisi tu langa ena fatino ai. Le malo si ango le paua na yola tu. Le ala ufa maunia. Ia sori ngā tula fono. Are tai. O le tu e ngai ale ka whainga malo. Ma le whai lau tusi o le latu. Wahenga wha au whai. Sunga ia Tuilaepa. Ai mai se foi. O le Fetalai nga ia le ali pule vino. O manatu. O te tu alanga iai. I lana fionga le Fetalai i le tai au liunga lua le nei o le tāwaftanga Samoa ma lau tāpua inga. Se ngai o lo tāpua i atu Samoa. Lau fionga le Fetalai whai rea mi o tonu. O lo tāpua i matilo atu le atu. Ai maise o le Vas Pasifika ma le langi atoa. Le anga ua manino ua wha maunia. Le solinga o le tūlafono. E sui maru al pāi mene o Samoa. E sunga i a Tuilaepa, ai mai se foi, le pule.
A fai lai le fai a Samoa, ai mai se le whafonga mai, a lau fionga le Fetalai lau sunga le paritel, se o le luma o Samoa, le mea le ua kufeta. O le luma ma o se maka ngā. E tari e iai maulangi ai, le pale mene o Samoa, e le ngata i atu motu o le Pasifika. Ai mai se le mata matatu o New Zealand Australia, ia mai se atu o le lalolanga. Era Samoa ai o manatu ai i le talonga o Fofoga o lana fionga i le Fetalai. I upu sua marie. Ua fatu saina e pali o le Launonu ma le Lauesi. A wala vane ngalo i lau tapo inga ma lau whafonga e mai se o le whafonga mai al ta whainga malo ia e mai se o lana fionga i le Fetalai. O le mauta fono o Sam. O wala vane ngalo le mea ni. O le Launonu ma le Lauesi e mangiso. Faisi mangiso si kako wan. E mangiso. Ai pela wana o ta ua Samoa i tūlanga. Leanga e ao o na mumori so ta tūlangona. Leanga o le tōl kalame pari e pele tau fai atu Samoa. O lo whapena o na sira i ai. I la tōne i tukonu o le tātu. Ai meise o lau mai moanga. I so se i tu e wha o le lawa. Dala ku alanga ngā pari i kampo ua ai le pola. E whang. E tu umumusu. O la ngona e wha manatu i ai. Leanga ere o whaingo fie nei vai tau i le ano noa. O fuafuang whai e ao o na whaatino ma whaataunu uina. Ale maota whono o Samoa. Ele leo kaku kumusu. Ele leo tātou tu o langa ia. Ma tau i ai le tala. Leanga o lau tāpua inga Samoa. O se tāpua inga e ese le pele i apari. O lau tāpua inga ma mana toe mama. Talo fai. Talo fai pe a fai. E le ma fai ona e whaafonga ma o whaalongo. I tūlanga o lea ua tolo atua i nei. I el fono usu o le tātunu i le asfalele Samoa el vaso nei ai le tu alanga lana fionga el Fetalai. I mea pei ona o tāua. Talo fai. Nanga leo puta pino ele he te tau onto i eitu le e paitono le mota fono o Samoa. Ola puta pino le pali i tampo ua ai le polango. Ele kamko i ei le ale le pule rimoni tono le mota fono o Samoa. Lea sa manino tūlanga o sui na tūlai mai al hero pipi i le pai inga suma le ono Samoa wola tu soli tūlako. Ele mwhainga o le palaka. Ele mwhainga o le palaka. Ai sia o le atu ua avanoa ia. Ai sia. Na so ona fai e Tuilaepa le tūlai mai al Fetalai ia le moenga. Tolo fua i vale lei a o tūlai mai a vea ma fong Fetalai al mota fono o Samoa. Whapena fo i le afionga i li tola fo. Ai ade sunga i le lauri. Na so ona fai e Tuilaepa i la tō nei leanga o laina te ua le pule. Tūlanga i pei ona tūlai mai ai. Ia nei fo i tamali i o le atu ua o ta ua o la atu suafa. Ai mo lau sunga le pari tele li o ta eu mas pa u malou tūlai mai. Le hai la. O lau taimi ua e tūlai mai. Whātasi. Ma le whātua tua i le tua sa mo o tasi. E whaasao ai mea uma. Whaasao ai mea uma. Leanga e iei le tāua. O nei ai kau kakala ai alo ma whanau. Mo atai au. E tau tala matu alanga i ai. Le au lalo voa o Samoa. Atai au o lau sunga i paritele.
Samoa lo watu pele yo. Ona mafu anga le wo manatu ai ele hai ele sol muri le upo pari. E tampo ua ai le polang e ao ona o longo. E ao ona o fang e ao ona o tu mumusu. E anga sa o manatu o te io e fa pena lau tapo e ngai tupu le aso le nei. E tūlanga e pei ona tā ua e papali i mal tapo o kalane. Ia. Bele sa moai lo ua tunu pele o leo o tau whaafonga. Ua wha leo se motu ngā awha ma se la ngona whatau wa o pari i nei. Mal tapo o kalame li tampo ua ai le polango ai o te io e wha pena lau tapo inga. Tau lawa ino whape atu i lau fionga li fong Fetalai on mota whono Samoa. Ai mai se fōi o lau fionga li tamaitai pāle mia. Le ai ngā kāpeneta ma le au wa o le whātua i le atua Samoa utasi. O lo o mata atu le atu. O lo o tilo atu. Samoa e le ngata i tutonu a o fafo mai malantapua inga. Ai a. Le mata no nofo atu o le Pasifika ma Aotearoa nei, Ausitaria, ma le lalolangi i tūlanga o le mamalu tau ave. O tūlanga i ei le maota whono o Samoa. Mea. Le vātapu ia, le vāna nofo. Ea. Ele o se me o i ei se whamtalanga pari ua manino. Ai ole maota whono o Samoa. Ole tūla whono e tāpua. Ia. Iei le ami o tonu i tangata. Tanga i le kiki mea ngwhai e Tuilaepa i le pai inga suma leo no. Ele ngata na ngā ian fufuanga i nei whapea. Au manino e arau tau whafonga le sunga lauri al mali e toa. Ia. Ai a, Fetalai ia olo, ma le fionga ia whamuina, le atinu uweng fo. Na kau kei do umame anga kupu. Na o lava le leo Tuilaepa. I le fionga le sauwhapito. Ele i kiki la e kele. Tūlanga e pei ona iei le awa tū ma le au mai. Ai o la ngona na whatampo ua ai le polang. Le a fiafi le nei Samoa ma lau tapo inga. Wow, manatu ai. Kusa o kala i lana fionga i le fong Fetalai o le mota whono o Samoa. O lo o matou mata atu. Mea. O lo o tilo atu. Motu o le Pasifika e mese o atu. I le whaai unga matulanga. O le ao i ei se whaai unga la u fionga. Ia, ale fong Fetalai al mota. Lau sunga le pali tenu. Leo ta eo maspa. O tapo kalami le Samoa le watu pele. Le nei foi tau li ngalua o manatu. E koso anga i ele ta whai. Ia. Taulawa ina. Anga le lei. Le atua o sa pota. Ili tapo inga le tatnu. E le ngata i tutonu o fafo mai. Ia mantia ma ia tai pea. A ao le atua. I lo utou soi fua falau, ai maise o le ola whataua. O papali i le tampo ua ai le polango. Ai mai temi nei Samoa le uatunu pele. O walofa i le mawai mo oi malau tāpua inga. Whaafitai tele. I lo utali aina pea. O le leo whataua au pari i le ngata i tono mota malawa. Tono au tō au wala mata wali. Ma so se mea. Lalo le niu, lalo le uru, lalo le esi. Ia, ranga o mea umai au o iloa Samoa. E tele ni whaafonga mwhalongo longo mai ai. Ia le pa i o le tātua. Nu e o lawa i tonu o ngā ruenga. Whaafetai tele. Ilo o tō tali eina. O le whaasoe sā ma le tualanga. A pari i le nei o lo tālanga. Whaamanuia tele le atua. O sa pota mo oila watu le ngata i tutono o Samoa tu e whaale ke lope. Mai lava i au te tele se i o lava i se pito i titi o rau tinifu.
Ia il whamu ia ngāle atua. A sa mora ua tunu pele ka ki whiroa i le astofi. Ai o la au tau au aunal nei. O papali, ki oi wa a ta ula mo le lua ma le ta por kalame whai pea. Le tampa ua ai le polako. Soifua. Ma ia mawia lau ta poenga.